Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. November ni 15 Zarhteni Baibal Thiang relnak Fimnak a ngan 18, a hme 14 in 16, a ngan 19, a me 6 in 9 tiang. Dai zirziar in mi vialte an um tikah zan nih a caan a cheu cu a kalpi cang. Cutikah vancung bawi ṭhutdan cung khan zeizong vialte a tuah khotu hna bia cu rawhnak ah a phan dingah ruah ciami ram ah zaangfahnak ngei lo raltuk thiampa bang khin a rung ṭum. Ṭihnung na nawl peknak bia cu a harmi vainam bantukin a hun phorh. Ram pumpi kha thihnak in a kahter i vawlei ah a dir ko nain van khi a tong fawn. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 17 a hme 1 in 8 tiang. A biatlangpi, numeinu le biaceihtu pa tahchunhnak. Lungdong loin thla an cam zungzal hna hnga caah Jesuh nih tahchunhnak in a chim hna. Jesuh nih a thawh hna i, Khua pakhat ah Pathian zong a ṭih lo i mi zong a maizah lomi biaceihtu pakhat a rak um. Cuka khua ah cun numeinu pakhat a rak um ve i biaceihtu pa sinah cun atu le atu a nawl lengmang i, "Ka bia ka ceihpiak tuah," tiah a ti. Biaceihtu pa nih caan saupi chung a al lengmang. A donghnak ah cun a lung chungin, "Pathian cu ka ṭih lo i minung kha maizah lo hmanhning law, hi numeinu nih hin na a ka nawh lengmang caah a bia cu ka ceihpiak ko lai. Culo ahcun a ra lengmang ko lai i ka relam a ka theihter lai," a ti, tiah a ti. Jesuh nih cun, A ding lomi biaceihtu pa nih a chimmi hi i cinken tuah u. Pathian nih tah amah a thimmi chunzan hlan in a sinah bawmhnak a haltu kha thiamcoh loin maw a um hna hnga? Anmah bawmh awkah a khul a nuar ko hnga maw? Hihi kan chim hna, Pathian nih kulrang taktak in thiam a coh hna lai. Sihmanhsehlaw Mi Fapa a rat tikah vawlei ah hin zumhnak a hmu te hnga maw? tiah a ti. Khrih Thawngṭha Bia a si. November ni 15, Zarhte ni, nitin ruah awk thlarau rawl. Aa zuammi nuhmeinu kong bianabia. Jesuh nih amah voicemail awthawng ca kha install tuah dingin biakhiahnak a tuah ahcun zeitin? Thla na cam i hitin na theih lai tiah na mitthlam ah cuanter hmanh. Ka pa in na ka auh caah kan i lawm. A tanglei thimnak hna lakah pakhatkhat kha thim. Nawlnak caah pakhat hmet, lawmhnak caah pahnih hmet, lungtlinlonak caah pathum hmet, a dang biahalnak vialte caah pali hmet ti a si ahcun kan thlacamnak cu zeidah a cang lai? Thlacamnak cu nihin thawngṭha i a tlangpi pakhat a si. Cun thlacam hi Pathian sinin laksawng a si. Mah cu seh zong a si lo i magic formula, mit le serning thil zong a si lo. Kanmah lei in raldohnak a herh. Zeicahtiah dawtnak le mah le mah i pekchanhnak tuahsernak a si. Thlacamnak nih rian a ṭuan. Kan i zuam i Pathian kha kan tuahter ahcun a ṭha. Voikhat hnih cu a chuahtermi kan hmu lai lo. Thlacamnak in Pathian kawl peng cu thlacamnak theipar ṭha bik a si cang. Thawngṭha nih minung pahnih aa telmi, a ding lomi aa porhlawmi biaceihtu le toidornak a ngei i aa zuammi nuhmei tahchunhnak pakhat a kan pek. Biaceihtu nih a hramthawk ahcun zei ah a rel lo. Asinain a donghnak ahcun a lung a sau tuk caah dinnak a pek. A lung a dong lai lo i a kal lai lo caah a donghnak ahcun amah tu hi a lung a dong i amah caah a ra. Cu tikah Jesuh nih a chim duhmi kha a chim. A ding lomi biaceihtu nih hi nu hi dinnak a pek ahcun Pathian nih a thimmi hna caah zeitluk in dah dinnak a chuahpi lai tiah a ti. Hi thawngṭha bianabia hmangin Jesuh nih thlacamnak kongah zeidah a kan chimh? Thil pathum a um. Pakhatnak ah, Pathian nih thla kan cam tikah a kan ngaihpiak ti a kan chimh. Asinain Pathian nih kan thlacamnak a kan leh ning cu Kanmah caan suaimi ningin a si lo. Hihi kan palhnak a si tawn i cu nih cun Pathian cu zeitik caan le zeitindah tuah seh ti kan duh. Cucu amah si loin kanmah caan suaimi ningin a tuah awk a si tiah kan ruah tawn. Kan mithmuhnak cu rikhiahmi donghnak a ngeimi le a hramthawk tein donghnak hmuh khawh lomi a si ti cu zei a si hmanh ah kan lungthin chungin a chuak. Cucaah kan lung a dong tiah kan phunzai. Pathian nih zeihmanh ah a kan rel lo tiah kan puh i zumhnak in kan nung lo. Asinain a hmaanmi cu Pathian nih kan herhmi thil ṭha vialte kha kan halnak lawngin le thlacamnak ah kan lungsaunak thawngin a kan pek. Tam deuh in kan hal ti cu toidornak kan ngei lo tinak a si lo. Kanmah a kan dawtu le kan duhmi le kan caah a ṭha bikmi pek a kan duhtu Pathian he kan i pehtlaih ti kha kan i cinken a herh. Kan hal tikah dawtnak le toidornak he kan tuah a hau. Pahnihnak ah, thla kan cam deuhdeuh ah amah he kan i naih deuhdeuh lai tiah a kan ti. Cun thla kan cam tikah kan halmi cu aa thleng thluahmah lai. Hngak ko usilaw lungsau ko hna usih. A donghnak ah cun kan duhmi cu kan herhmi a si ko lai. Cun tuah kan herhmi cu kan ruahnak kan chunmang le kan tumtahnak hna kha Pathian thil hmuhning he aa tlakmi siter kha a si. Zeitluk in dah thla kan cam? Zeitluk in dah kan hal? Zeidah kan hal hna? Zeidah kan duh taktak? Kan duhmi le kan herh taktakmi kha kan thleidang maw? Cun Pathian kan dawtnak in a kan pekmi cungah cu zumhnak le bochannak cu kan ngei taktak maw? Pathumnak ah, zungzal le lungdong loin thlacam a herhnak kha a langhter. Mi tampi nih nawlnak thlacamnak kongah buainak kan ngei nain thangṭhatnak le lawmhnak thlacamnak kongah buainak kan ngei lo. Sihmanhsehlaw thil pakhatkhat caah Pathian sinah lawmhnak chim cu a sullam a um ahcun hal zong a sullam a um ve awk a si. Thlacamnak nih Pathian lungput a thlen tiah kan ti kho lo. Asinain a kan thlen. Pathian nih a kan dawtnak duhnak he aa tlakter. Jesuh nih a Pa he pumpak le naihniam tein a fekmi pehtlaihnak a ngeih bantukin kannih zong ba lo le cat loin thla kan cam zungzal tikah amah cu kanmah he a um ve. Ka u le ka nau hna, a donghnak ah Samuel Johnson nih thlacamnak nih amah tein tehte a herh lo. Zeicahtiah tehte cu a chunglei ah a um tiah a ti. Minung sining le rianṭuannak ah a um. Thluachuah ei le din bantukin a si i a sining taktak ah aa telmi a si a ti. Bawipa cu tuukhal bangin a ka vengtu cu a si. Ka herhmi ka herhmi vialte a ka pek lam hring lakah a ka bawter dinhmun ti pawngah cun a ka hruai. Ka ral hna hmaiah rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toih, ka hrai cu a liam in a liam, ka Bawipa na dawtnak nih ka nun chung a ka umpi lai i na inn cu ka inn si lai. Bawipa cu tuukhal bangin a ka vengtu cu a si. Thazaang thazaang thar thazaang a ka pe. A ram ka kam bantukin a hmaanmi lam a ka hruai. Ka nunnak a himter. Ka ral hna hmaiah rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka toih, ka hrai cu a liam in a liam, ka Bawipa na November ni 15, Saint Albert the Great, Bishop and Doctor, 1200 kum ruk in 1280 kum tiang. Science lei thiamsang hna zohkhenhtu Saint Albert cu 1200 kum ruk ah Germany ram Leugin khua i upat awk tlak chungkhar in a chuak. Dominican zataih phu ah a lut i Cologne le Paris khua hna ah ca a rak chim hna. Khrihfa cawnpiaknak le Christotel cawnpiaknak phung upadi hna i tlakremh ṭhan dingin aa zuam i teinak a rak hmuh. A siangngakchia hmasa cem hna chungah Thomas Aquinas zong pakhat a si ve. St. Thomas nih a saya Albert sinin aa lakmi fimnak cu minung ruahdamhnak cu Pathian biathlam kha a do kho lo timi a si. Albert cu hmailei chan he pehtlaimi science fimnak le tuchan he pehtlaimi science thiamnak pahnih ningin fimthiamnak a ngei tukmi a si caah mi vialte he pehtlaimi fimthiam saya Universal Doctor tiah mi nih theihmi a si. Amah phu uktu le Rotisbon khua i bishop sinak in rian a ṭuan i caṭial le fimnak cawnpiaknak in a thih lai caan kha a liamter. Saint Albert cu 1280 kum Cologne khua ah a thi. Tucaan cu halmi tete zaihla sungdaw kan ngeihnak caan a si rih lai. Halnak Baibal cathar an rak ṭial lio caan ah lamkaltu hna le khuaṭuan Khrihfa hna nih an rak tonmi khuahrum pathian hna biaknak kong kha Baibal rinhcanh in kan chim tuah. Zei bantuk biaknak phun nih dah Khrihfa hna, Judah mi hna, Rom, Greek miphun hna karlak ah harnak a rak chuahter? Lehnak Baibal hlun chan dihlak ah Israel mi Pathian le ramdang mi hna khuahrum pathian nu hna karlak an i khuahrum pathian hna an zulh an biak ruangah Pathian thin an phawh i a miphun hna kha dan a tat hnanak, ramdang mi hna sin saltanternak, annih nih an i ngaihchih ahcun a khamh ṭhannak hna kha nambar pariatnak ah kan hmuh cang. Atu cu Baibal Thar chan ah Jesuh hrimhrim le lamkaltu hna nih phung an chim i Baibal Thar an ṭial cio lio caan i thil sining kha kan zoh tuah hna lai. Cu chan lioah Judah mi hna cu Pa Pathian lawng an rak biak timi zong philh awk a si lo. Cu kong hna lakah a bik in kan theih awk a simi cu AD 33 in AD 100 karlak ah khan lamkaltu chan ah khan Rom pennak cu Greek miphun i nunphung tampi kha an cohlan hna. An khuahrum pathian hna kong kha an cohlanpiak hna. Cu caan lioah Rom pennak nih Greek ram zong kha a uk lio caan a si. Cu caan ah cun Khrihfa a rak cangkami zumtu hna ca zongah Baibal hlun i Pa Pathian le a Fapa a simi thihnak a tei i a tho ṭhanmi Jesuh Pathian zong kha an rak biak chih. Cucaah Rom, Greek khuahrum pathian hna kha a biami hna nih Khrihfa hna kha Pathian a ngei lo, a bia lomi bantukin soisel sualphawt in an rak thah nawn hna. AD 313 tiang an rak thah hna caah lamkaltu hna le lamkaltu hna le an sinum tampi hna le an hnuzul Catholic tampi an rak um hna. Zeicahtiah Rome, Greek hna cu an khuahrum pathian lawng kha pathian taktak ah an rak hmuh caah a si. Cuti khuahrum pathian an biak lawng si loin Rome, Greek hna cu an siangpahrang hna kha pathian hmun ah an rak chiah hna i an rak biak hnami zong kan hmuh. Cuticun Khrihfa hna nih siangpahrang kha an biak duh lo ruangah thah an rak ing. Hi kong ah kan hmuh laimi khuahrum pathian hna min le siangpahrang hna an rak biakmi a um caah cu khuahrum hna siangpahrang hmai milem biaknak cu Khrihfa hna nih hrial dingin lamkaltu hna nih an cawnpiaknak hna kan zoh tikah kan hngalh khawh. A bik in Baibal Thar chungah zuk le milem kong hna cu atu Catholic pawl nih an sermi Pathian he aa pehtlaimi Mizuk le milem hna si loin Rom, Greek hna i khuahrum pathian nu hna lawng an si kha theih le hngalh khawh awk caah cu chan lio i minthang khuahrum hna kong zoh tuah u sih. Cu hna konglam caah minthang ngaimi khuahrum he aa pehtlaimi biaknak lak i a cheukhat konglam hna zoh tuah u sih. Greek holh in Zeus an ti i Rom holh in Jupiter an timi khuahrum pathian cu khuachia pathian vialte i siangpahrang a rak si bantukin a ṭhawng tukmi khuahrum pathian a si tiah zumh in an rak biakmi a si. Athenian Greek pawl nih Paul rianṭuan hawi Barnabas zong khuahrum nih aa hrolhmi tiah an rak ruah. Lamkaltu a ngan 14, a hme 12 in 13 ah kan hmuh khawh. Kan hawi Khrihfa hna nih an hnawnmi Baibal hlun pehchap a simi Maccabees kuat hnih a ngan paruk a hme pakhat in panga zongah rel khawh a si. Greek holh in Artemis tiah an ti i Rom min in Diana cu Efesa khuami hna nih an bochanmi khuahrum pathian nu a si. Mah nu cu Apollo he unau an si tiah kan theih. Cu khuahrum pathian nu cu ngakchia hna kilvengtu le ramvaimi hna bochanmi pathian nu a si tiah kan theih. Lamkaltu a ngan 19, a hme 24 in 35. Greek holh ningin Ares tiah theih a si i Rom holh in Mars tiah theihmi khuahrum pathian kha ral dohnak ah teinak hmuhtertu khuahrum pathian a si tiah zumh in an rak biakmi a si. Paul zong nih Athens khuami hna nih an theih loin an biakmi khuahrum pathian a sinak kha lamkaltu a ngan 17 a hme 22 in 26 ah a bik in a rak chimh hna. Greek holh in Hermes tiah an auh i Rome holh in Mercury tiah an theihmi khuahrum pathian kha biaphortu Zeus i fapa sinak in chawlehthalnak ah teitu khuahrum pathian a si tiah an rak biak. Paul hmanh kha Greek pawl nih khuahrum pathian ah an rak ruah. Lamkaltu a ngan 14, a hme 12 in 13 ah kan hmuh. Greek holh in Hades an timi khuahrum pathian kha vawlei titang thilnung hna i pathian bang mithi hna pathian a si tiah an rak zumh. Cu Hades cu hell mei i auhnak min a si tiah kan hmuh. Matthai a ngan 11, a hme 23 ah kan rak theih. Greek holh in Attis tiah an timi khuahrum kha teinak hmuhtertu pathian sinak in an rak biak. Cu khuahrum cu Cybele an timi khuahrum fate he an rak biak ṭi. Rome, Greek ningin Rhea an timi khuahrum pathian nu kha khuahrum pathian i nu tiah an zumh. Attis he aa khat in Rome pawl nih an biak. Greek holh in Aphrodite an ti i Rome nih Venus tiah theihmi khuahrum nu cu duhnak, dawhnak, nupa he pehtlai in siseh, vancung i a hleicemi thil sinak in an biak. Cu khuahrum nu min kha Khrih Jesuh pekmi Morning Star ti tiang in a min kha an rak hman sual. Astarte le Assyrian Ishtar hna he hmunkhat in biak an si i Cupid cu mah nu biaphortu a si i Adonis cu mah nu i a dawtmi a fapa a si tiah kan theih. Greek holh in Athena tiah theihmi Rome holh in Minerva a si i Zeus fanu kha fimthiam khuahrumnu Athens khua zohkhenhtu tiah an biak. Greek holh in Asclepius a si i Rome holh in Aesculapius an timi khuahrum pathian kha silei a ngeimi zawtnak damter khotu pathian a si an ti i rul aa tlaihmi muisam in a muilem kha an ser. Jesuh Khrih nih mizaw hna an zawtnak a damtermi cu cu khuahrum pathian hna nakin a ṭhawn deuhnak kha a langhter bangin Greek mi hna caah Khrihfa a siternak hna kong a si. Greek holh in Dionysus cu Rome holh in Bacchus khuahrum pathian cu Zeus fapa a si tiah theih a si i mitsur zu a cantermi pathian, fanu fapa a ngeihter khotu pathian tiah theih a si. Cu pathian caah cun a bik in thisen a ngeimi thil in rai an thawi i BC 160 hrawnghrang i siangpahrang Antiochus nih Judah mi kha cu khuahrum pathian caah artlang in a khua chungah a vahter hna i annih kha a rak thah tawn hna. Hi kong kha kan hawi Khrihfa hna nih an hnawnmi Baibal Maccabees kuat hnih, a ngan paruk, a hme pasarih in pahra, a ngan 14, a hme 33 ah kan hmuh. Rom Greek holh in Mithras timi khuahrum pathian kha uico le ral muisam kop in a milem kha an tuah. Rom khua caah a biapi in Pathian a si bangin Epiron Constantine hmanh nih Khrihfa a luh hlan ah an rak biakmi a si tiah kan theih. Cun Izipt khuahrum pathian a simi Isis khuahrum nu kha AD 300 tluk tiang an rak biak bantukin khuahrum pathian Cybele, Minerva, Venus, Juno, Proserpia, Ceres, Diana, Gaia, Rhea, Belnova timi hna nakin an zumh deuhmi a si. Cu lawng si loin Empire worship timi siangpahrang hna kha a biami an rak um ve tiah kan theih. Cu hna nakin Alexander the Greek BC 336 in BC 323, Domitian 81 in 96 hna cu amah le amah kha pathian ah an i chiah i mi hna nih annih kha biak ning nawl an rak chuah. Cuticun an sinak an sining kha sualphawtnak he anmah milem hna kha biak duh lomi thah a ingmi lamkaltu sican ning kha Baibal nih a langhtermi a si. Matthai a ngan 24 a hme 15, Marka a ngan 13 a hme 14, Biathlam a ngan 14 a hme pariat in 11. Hi kong vialte cu Baibal an rak ṭial lio caan i a chuakmi thil sining an si. Hi kong kan zohnak lawngin Baibal thar i zuk le milem kong kha zeiruangah an khamh timi tuanbia hmaan kan theih lai. A chel ahcun Khrihfa kan hawi hna nih aa lo lomi Jesuh Khrih zuk hmanthlak kong ah siseh, Nu Mary le vancungmi hna he pehtlaimi zuk hmanthlak kong ah siseh an soisel ṭheo. Catholic kha a zei hi dah a taktak a si tiah an soisel tawn hna. Cu bantuk caan ah theih a herhmi cu tuanbia ningin zaangfah thiammi Veronica nih Jesuh Khrih vailam a put lioah a hmai kha pavua in a hnawhpiak i Jesuh Khrih a hmaizuk Veil of Veronica cu pavua cungah a rak cuantermi kha a chanchan in an rak kilven i cu pavua cungin a si khawh chungin Jesuh hmai kha an rak suai i an hmanmi cu a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.